Сёлета кантрольныя лічбы прыёму на бюджэтную форму навучання ў Брэсцкі дзяржаўны тэхнічны універсітэт засталіся ранейшымі — 492 абітурыента, а вось на платную выраслі 832. Сярод новаўвядзенняў аднаўленне набору на спецыяльнасць экспертызы кіравання нерухомасцю. Мы провели анализ рынка, поработали с работодателями, пришли к выводу, что сейчас настал момент, когда необходимо возобновить набор на эту востребованную специальность. Также ведется работа по специальности второй ступени высшего образования, магистратуре логистика. Сейчас ведутся необходимые мероприятия для того, чтобы мы могли приступить к подготовке по этому направлению. Новаўвядзенні закранулі спецыяльнасць архітэктура і архітэктурны дызайн. Замест двух уступных экзаменаў ужо будзе тры. А ў 2021 годзе БРДТУ плануе адкрыць ваенную кафедру. Брэсцкі дзяржаўны універсітэт імя Аляксандра Сергеевича Пушкіна ў новым навучальным годзе ўсяго плануе прыняць 1093 студэнта. З іх на бюджэтную форму навучання 496. Сёлета тут таксама аднавілі набор на некаторыя спецыяльнасці. Это специальности исторического факультета. Мы по дневной форме будет открыта новая специальность «История религий», 4 года обучения. И по заочной форме возобновлен набор по специальности «История и обществоведческие дисциплины». По социально-педагогическому факультету открывается специальность «Социальная педагогика», дневная форма получения образования, срок обучения 4 года. З 16 по 21 ліпеня 2020 года будуць прымаць дакументы ў вышэйшыя навучальныя установы для атрымання вышэйшай адукацыі як на бюджэтнай, так і на платнай аснове. З 21 ліпеня па 8 жніўня 2020 года для атрымання вышэйшай адукацыі на платнай аснове.